Ada yang Allah bagi kepada manusia, tapi ada yang kepunyaan Allah Subhanahu wa taala saja. Allah Subhanahu wa taala tak bagi kepada manusia, kepada makhluk-makhluk. Sifat kasih sayang Allah bagi kepada makhluk-makhluk, tapi sifat Maha menciptanya Allah tak dibagi. Yang Maha mencipta hanya Allah Subhanahu wa taala saja. Manusia ini bukan mencipta, tetapi menyusun. Allah yang ciptakan mesinnya, manusia yang susun. Manusia yang buat. Yang tempel-tempelkan itu besi jadi pesawat terbang. Yang Maha mencipta adalah Allah Subhanahu wa taala. 99 sifatnya Allah. Banyak kita cakap, maka sebanyak itu iman dan yakin kita akan meningkat. Dialah Allah yang Maha memberi rezeki, Ar-Razzaq. Allah Maha Esa, memberi rezeki kepada seluruh makhluknya sendiri, tak perlu bantuan siapapun. Seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala tanggung jawab untuk bagi rezeki pada mereka. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Seluruh makhluk di muka bumi ini Allah jamin rezeki mereka. Allah tanggung jawab. Anak kita yang bagi makan adalah Allah, bukan mak bapak dia, bukan kedua orang tuanya. Tapi yang bagi makan adalah Allah, yang bagi rezeki adalah Allah. Yang bagi makan minum adalah Allah. Yang Maha memberi rezeki adalah Allah. Hari ini kedua orang tua fikir bagi makan anak dia. Dia fikir kerja sampai lupa waktu tidur. Bahkan tak datang rasa kantuk. Saya tak boleh tidur lah, saya tak boleh tidur. Ngantuk pun tidak, mengantuk pun tidak. Karena apa? Fikir mau bagi makan pada anak. Padahal kalau dia fikir saya bergantung pada Allah saja yang Maha memberi makan, maka selesai masalah tadi, dia akan boleh tidur, dia akan bisa tidur. Tapi karena dia fikir dia yang bagi makan, akhirnya apa? Tidur pun tak boleh lagi, mengantuk pun tak bisa. Yang bagi makan adalah Allah. Bergantung pada Allah, tawakal pada Allah, nanti Allah akan bagi makan pada anak kita. Sibuk kerja cari makan, anggap yang bagi makan anak saya adalah saya. Akhirnya apa? Tak boleh tidur, tak datang, ngantuk, susah untuk tidur. Esok hari macam mana makan anak saya? Kalau dia bergantung pada Allah, Allah akan cukupkan rezeki. Yang bagi makan adalah Allah, yang bagi rezeki kita adalah Allah. Seluruh makhluk di dunia ini Allah tanggung, bukan hanya kita, bukan hanya anak kita, bukan hanya seluruh manusia, bahkan seluruh makhluk Allah tanggung. Allah jamin rezeki mereka. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Seluruh makhluk berjalan di muka bumi ini Allah jamin rezeki mereka. Dialah Allah yang menghidupkan, dialah Allah yang mematikan. Allah tidak berhajat kepada Allah. Sifat-sifat Allah tadi, kita bayangkan ada sifat-sifatnya Allah yang Allah bagi pada manusia, kepada makhluk. Kemudian
ada sifat-sifat Allah yang Allah tak bagi, ada yang dibagi dan ada yang tak dibagi kepada makhluk. Salah satu sifat yang Allah bagi juga kepada makhluknya adalah rahmatnya Allah, yaitu apa? Kasih sayangnya Allah, rahim. Kasih sayangnya Allah, Allah bagi juga kepada makhluk. Sebagaimana malam pertama bayan Maulana Abdul Bar dari Bangladesh hari Kamis malam Jumat, sudah sebutkan lagi. Katakan 99, 100 rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah, sifat kasih sayangnya Allah tadi yang Allah bagi kepada seluruh makhluk, hanya satu saja, 99-nya Allah simpankan di akhirat. Satu tadi Allah bagi kepada seluruh makhluk, sehingga seorang bapa, kedua orang tua, seorang emak, dia sayang kepada anak. Binatang dia sayang kepada induk binatang tadi, sayang kepada anak binatang. Kasih sayang ada di seluruh dunia ini Allah bagi kepada makhluk tadi, dari 100 bagian kasih sayang Allah tadi dibagi satu. 99 Allah simpankan nanti di akhirat. Al-Wahhab, sifatnya Allah yang maha memberi, maha pemberi. Itu pun Allah bagi juga pada manusia sedikit. Ada manusia yang memberi juga. Ada sifat Allah khusus untuk Allah, dan Allah ada sifat Allah tadi Allah bagi pada makhluknya Allah. Kemudian tuan-tuan mulia, kita semua katakan amantu billahi kama huwa bi asma'ihi wa sifatihi. Kita beriman kepada Allah dengan zatnya, dengan sifat-sifatnya Allah. Hari ini kita tengok hati kita masing-masing. Sudah yakin belum kepada sifat-sifatnya Allah? Hari ini di dunia ini ada satu orang punya sifat, kita yakin pada orang tersebut. Satu orang dikasih sifat apa? Dokter. Nama dia dikasih nama dokter, dan kita yakin bahwa dokter tadi menyembuhkan. Akhirnya apa? Setiap kita sakit langsung pergi ke dokter, langsung pergi minta obat pada dokter. Padahal kemampuan dokter tadi terbatas. Dia hanya sekedar memberikan obat. Dia hanya sekedar memberikan, bagi tahu ni obatnya macam ini. Bukan dia yang menyembuhkan. Dan sifatnya Allah maha terbatas. Tak terbatas. Sifatnya Allah tak terbatas. Tak ada batasnya. Sifatnya Allah tidak terbatas. Kenapa kita tidak pergi kepada Allah, yakin kepada sifat-sifatnya Allah? Hari ini yakin kita lemah, sehingga apa? Apabila ada hajat, kita pergi kepada satu orang yang punya sifat. Ini orang kaya, biasa selalu memberi, padahal pemberiannya pun terbatas. Allah maha memberi tanpa batas. Kenapa kita tak pergi, tak yakin kepada sifat-sifatnya Allah? Baru satu makhluk dibagi sifat oleh Allah, dari sifat-sifatnya Allah kita yakin pada makhluk tersebut. Padahal tuan-tuan mulai ini dibagi lagi dari Allah, dari sifat-sifatnya Allah. Harusnya kita yakin hanya kepada Allah saja yang sifatnya Allah tanpa batas. Maha memberinya tanpa batas. Maha kasih sayangnya tanpa batas. Semua sifat-sifatnya Allah tanpa batas. Yang menyembuhkan semua penyakit dengan tanpa batas. Sebanyak manapun kita cakap kebesaran Allah, sifat-sifat Allah, sebanyak itu iman akan menancap ke dalam hati kita. Iman akan masuk ke dalam hati kita.
yakin kepada zat-zatnya Allah dan sifat-sifatnya Allah. Sifat-sifatnya Allah kita bicara lagi, cakap lagi dan lagi supaya masuk keyakinan tadi ke dalam hati kita. Kita dengarkan lagi dan lagi, kita cakap lagi dan lagi sampai masuk ke dalam hati kita. La ilaha illallah, kemudian Muhammadur Rasulullah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Bagaimana kita cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Letakkan kecintaan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hati. Ketika kita cinta pada Nabi, maka kita akan hidupkan sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka cakap lagi dan lagi mengenai pentingnya sunnah, sehingga mengamalkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, yakin kepada Allah dalam hati, Muhammad Rasulullah, menghidupkan sunnah baginda Nabi Muhammad SAW dengan penuh kecintaan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Bagaimana dalam hati kita cinta kepada Nabi, dan kita yakin bahwasanya dengan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalamnya kebahagiaan dan kejayaan. Dalam hati kita yakin bahwasanya dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam saja ada kejayaan, dan di selain sunnah Nabi, dengan tanpa sunnah Nabi tak ada kejayaan. Kejayaan hanya dengan sunnah Nabi. Tanpa sunnah Nabi tak ada kejayaan. Cinta kepada sunnah Nabi dan benci kepada selain sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena sunnah Nabi di dalamnya hidayah. Dalam sunnah Nabi hidayah. Ittabi'uhu la'allakum tahtadun. Kalau engkau mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalian semua akan mendapatkan hidayah. Ikut sunnah Nabi, kita akan dapatkan hidayah. Kenapa kita taat kepada Nabi, ikut kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Satu orang, dia ikut satu orang, entah satu menteri ke atau satu pejabat negara. Dia ikut satu orang tadi karena ada sifat baiknya, karena dia orang baik, karena dia orang besar, maka dia ikut. Dan bagi kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kepada satu orang kita ikut pada mereka, ikut kerja karena ada sifat baik pada orang tersebut. Hari ini seluruh sifat baik tadi ada pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita tak ikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Semua sifat yang sempurna dipunyai oleh manusia ada pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang paling berhak kita ikut adalah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikuti sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka di dalamnya kejayaan. Yang paling sempurna dari seluruh kalangan manusia adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita tak ikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam?
Satu orang dia ikut, dia taat kepada pemimpin, padahal pemimpin tadi pun banyak kekurangannya lagi. Ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pemimpin seluruh para nabi, tak ada kekurangan pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dia tak ikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Orang pemimpin-pemimpin yang lain, mereka mungkin wajahnya cantik, sempurna dalam bentuknya, tapi dalam maha memberinya tak sempurna. Ataupun sempurna maha memberinya, tetapi banyak kekurangan yang lain. Hatinya tak besar hati, hatinya tak luas. Ataupun hatinya luas, masih banyak kekurangan yang lain. Ilmunya kurang, tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bentuknya sempurna, dalam maha memberinya sempurna, dalam ilmunya sempurna, semuanya sempurna baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam keluasan hatinya pun sempurna. Kenapa kita tak ikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalau pemimpin-pemimpin, raja-raja yang hari ini kita ikut pada mereka, masih banyak kekurangan lagi. Dalam bentuknya pun ada kekurangan, dalam maha memberi, dalam memberinya pun bagi pada orang pun banyak kekurangan lagi, belum sempurna lagi. Keluasan hatinya kurang lagi. Masih banyak kekurangan. Tapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sempurna semua. Ilmunya sempurna, memberinya pun sempurna. Hatinya yang paling luas, paling sayang pada umat, yang sempurna. Ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bentuknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam paling sempurna juga. Yang paling cantik ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanita-wanita Mesir, tengok Nabi Yusuf alaihissalam. Hasyanillah, ma hadha bashara, in hadha illa malakun karim. Kata wanita-wanita Mesir, wa qatta'na aydiyahum wa qulna ma hasyanillah. Mereka tengah potong buah, kemudian potong buah tadi, tengok Nabi Yusuf alaihissalam lewat di hadapan mereka. Betapa cantiknya, orang Indonesia cakap ganteng. Betapa gantengnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, cantik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Dia sudah potong tangannya. Dia potong buah-buah, lupa sampai terpotong tangannya, keluar darah. Kalau Nabi Yusuf alaihissalam, wanita-wanita Mesir tengok cantiknya Nabi Yusuf, terpotong tangan mereka. Kalau mereka lihat, tengok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, betapa cantiknya Nabi, bukan tangan mereka yang terpotong, hati mereka akan terpotong-potong. Betapa dalam bentuknya, dalam wajahnya, dalam kecantikannya yang paling sempurna baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam baginya, memberi kepada orang paling sempurna. Keluasan hati yang paling sempurna. Sifat sayang kepada umat yang paling sempurna. Ilmunya pun paling sempurna. Dibagi lagi kita ilmu oleh baginda. Hari ini pemimpin-pemimpin, raja-raja kita ikut pada mereka, itu pun banyak kekurangan lagi, kita masih ikut lagi. Kenapa yang maha sempurna di seluruh kalangan manusia ini adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kita tak ikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hati paling luas, ilmu paling sempurna, semua dibagi pada kita. Yang paling cantik, paling ganteng, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barra bin Azib radhiyallahu ta'ala anhu, beliau katakan, saya datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya ziarah, datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.
ketika malam bulan purnama. Malam bulan purnama. Bara bin Azib katakan, saya tengok bulan purnama. Kemudian saya tengok wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian saya tengok lagi bulan. Kemudian saya tengok lagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian saya tengok lagi bulan purnama. Kemudian saya tengok lagi wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ternyata wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih indah daripada bulan purnama tadi. Tuan-tuan mulia, sahabat malam bulan purnama datang pada Nabi, tengok bulan purnama. Kemudian tengok wajah Nabi lagi sampai 3 kali. Ternyata wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih indah lagi, lebih bersinar lagi, lebih cantik lagi daripada bulan purnama. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama isteri beliau. Aisyah radhiyallahu taala anha, isteri beliau bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam hari gelap, tak ada lampu. Jarum untuk menjahit telah jatuh, tak nampak. Maka isteri beliau Aisyah radhiyallahu taala anha mengatakan, wahai Nabi, bolehkah aku izin kau datang pada bilik ini? Datang dengan wajah engkau yang penuh nur tadi, sehingga aku boleh cari jarum yang telah hilang tadi. Tak nampak tadi. Nabi sallallahu alaihi wasallam datang mendekat sehingga nampak kamar bilik tadi yang gelap tadi langsung terang dengan datangnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Aisyah radhiyallahu taala anha, isteri beliau, dapatkan itu jarum. Bagaimana cantiknya baginda Nabi, indahnya wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diceritakan dalam hadis. Satu syair, penyair di kalangan sahabat, Hasan bin Sabit, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ketika lihat wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tengok sekali, rasa tak mau tengok yang lain, hanya mau tengok wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata penyair Hasan bin Sabit radhiyallahu ta'ala beliau mengatakan kepada mengenai betapa indahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, betapa cantiknya bentuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau katakan seolah-olah seakan-akan lam talidin nisa'u, belum ada seorang wanita yang melahirkan manusia seperti ini, seperti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan saya belum pernah melihat yang lebih cantik, yang lebih indah melebihi wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan khuliqta mubarra'an min kulli aibin, engkau diciptakan wahai Nabi Muhammad bersih daripada segala kekurangan, segala aib. Tak ada aib sama sekali, tak ada kekurangan sama sekali, semua sempurna. Seakan-akan engkau diciptakan maunya engkau. Apa mau engkau, macam jadi itu maka jadi. Ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tengok, maka kita tak mau tengok yang lain, mau tengok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam saja. Kalau bicaranya, maka yang paling indah ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahsanu minka lam tara qattu ayn wa ahsanu minka lam talidin nisa.
Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka khuliqta kama tasha. Kata Hasan bin Sabit radhiyallahu anhu. Betapa indahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betapa cantiknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan belum ada wanita yang seperti ini melahirkan. Belum ada wanita yang melahirkan seperti ini. Betapa indahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mataku belum pernah melihat lagi yang lebih indah melebihi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang penyair dari kalangan sahabat namanya Hasan bin Sabit. Tak ada yang lebih indah. Mata tak boleh melihat yang lain. Hanya yang paling indah adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Engkau diciptakan dengan tanpa aib sedikit pun. Seakan-akan engkau diciptakan semau. Ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sifat dermawannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dunia ini tak ada yang lebih dermawan melebihi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi pada umat, bagi terus pada umat. Malam hari tak boleh tidur kalau belum bagi pada umat. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memberi kepada umat. Seratus unta mal ghanimah. Itu Nabi SAW tak ada ambil sedikit pun. Tak ada ambil sedikit pun dari 100 unta tadi. Langsung bagi terus 100 unta tadi pada umat. Satu orang lagi yang dibagi. Satu orang dibagi 100 unta. Mu'allafati qulubuhum. Orang yang baru masuk Islam, yang hatinya masih goncang lagi, hatinya belum kuat lagi. Bagi. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Maha memberi, Maha dermawan. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat dermawan. Tidak ada orang di dunia ini yang lebih dermawan melebihi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam hari tak boleh tidur karena masih ada di rumah lagi belum dibagi kepada umat. Bukan hanya harta, makanan yang dibagi pada umat oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan doanya Nabi pun hanya untuk umat saja. Tiap-tiap habis solat, setiap-tiap setelah selesai solat, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya doakan umat. Malam hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya doakan umat saja. Semua bagi pada umat. Harta ghanimah itu pun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ambil, langsung bagi pada umat. Ada orang baru masuk Islam, mu'allaf, hatinya belum kuat lagi pada Islam, langsung semua 100 unta bagi pada dia. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sifat beliau, hati beliau sangat luas. Pintu rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu terbuka. Maksudnya apa selalu terbuka? Siapa saja mau datang boleh datang. Hati beliau sangat luas. Hati beliau selalu terbuka untuk umat. Siapa saja datang, pemimpin-pemimpin datang, maka beliau bentangkan sorban beliau, selendang beliau untuk orang duduk di atas sorban beliau, di atas selendang. Yang datang raja ke, dibentangkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sorban beliau, selendang beliau kain untuk duduk di atas kain. Yang datang musuh pun dibentangkan juga oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hati beliau sangat luas. Raja kah dia, musuh kah dia, kawan kah dia, lawan kah dia, dibentangkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi oleh dia. Ini hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Hatinya sangat luas, tak ada benci sedikit pun, tak ada hasad sedikit pun pada setiap orang. Tak ada kebencian sedikit. Datang raja, bagi kain, bentangkan sorban beliau, silakan duduk. Bentangkan selendang. Musuh pun datang, dibentangkan oleh baginda, silakan duduk di atasnya. Hati beliau tak ada kebencian sedikit pun kepada siapa. Baginda Nabi SAW dalam hati beliau hanya ingin bagaimana semua orang beriman, itu saja. Yang diinginkan oleh Nabi dalam hati beliau, haris, sangat menginginkan setiap orang mendapatkan hidayah. Harisun alaikum. Bahkan musuh pun, orang yang telah melempari Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai keluar darah daripada badan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu pun Nabi doakan hidayah. Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah kepada kaumku karena mereka tidak tahu. Sudah buat jahat pada Nabi, bahkan melempari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan batu sampai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar darah. Itu pun didoakan keampunan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ampunilah kaum. Ya Allah, berikan hidayah kepada kaum karena mereka tak tahu lagi. Orang-orang Mekah dilempari batu. Orang-orang Mekah melempari batu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyakiti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Belas tahun menyakiti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di Mekah. Kemudian 8 tahun di Madinah. Orang Mekah perangi terus baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. 21 tahun namanya. Fatuh Mekah. Fatuh Mekah. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, hari ini hari kasih sayang. Semua sahabat ingin balas dendam, tapi kata Nabi apa? Hari ini hari kasih sayang, tak ada peperangan. Semua damai, semua selamat. Siapa dalam rumah selamat, siapa di luar rumah selamat. Maka semua orang Mekah mengatakan, engkau adalah orang yang mulia, anaknya orang yang mulia, cucunya orang mulia. Engkau anaknya orang mulia, bin orang mulia, bin orang mulia. Dia kata, semua selamat, semua damai. Tak ada dendam sama sekali. Ini sifatnya baginda. Hati beliau, hati beliau. Sehingga apa? Orang Mekah pada waktu itu semua berbondong-bondong masuk ke dalam Islam. Bagaimana Nabi disakiti, tapi Nabi tak ingat dulu saya disakiti. Tak ada dendam sama sekali. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. 21 tahun, 13 tahun di Mekah. Di Madinah pun diserang. Datang orang-orang Mekah untuk memerangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahun ke-8 Hijriah. Fatuh Mekah. Datang ke Mekah. Sudah ditaklukkan kota Mekah. Tapi Nabi SAW tak ada dendam sama sekali. La tasriba alaikum al-yawm. Hari ini tidak ada kehinaan kepada kalian, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan mulia, tuan-tuan pernah tengok lautan, samudra? Luas sangat. Hati Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih luas daripada lautan tadi. Beliau tidak pernah benci kepada siapapun. Hati beliau sangat luas untuk umat. Tuan-tuan mulia, hari ini ada satu pemimpin, satu perkataan saja langsung marah. Langsung marah. Kau kata macam ini lagi kepada raja, kepada pemimpin, kepada yang di Pertuan Agung, kau kata lagi begini. Baru satu perkataan. Tuan-tuan mulia, itu pun kita masih ikut pada raja tadi yang temperamen tinggi, yang apa saja sekejap dia langsung marah. Ini baginda Nabi tak ada marah-marah pada umat tadi. Hati beliau luas, sayang pada umat, lebih luas daripada lautan. Kemudian tuan-tuan mulia, sifat baginda Nabi, ilmunya luas, ilmu beliau. Ada orang ilmunya terbatas pun. Orang kata ilmu, tapi ilmunya masih terbatas lagi.
itu pun kita ikut pada orang tersebut. Ini baginda Nabi SAW, puncaknya orang yang ahli ilmu. Di seluruh kalangan manusia yang paling alim, yang paling berilmu adalah baginda Nabi SAW. Kenapa kita tak ikut baginda Nabi SAW? Ilmu setiap orang masih banyak kekurangan, tetapi ilmunya baginda Nabi SAW sangat sempurna. Kenapa kita tak ikut baginda Nabi SAW? Ilmunya paling sempurna. Hendaklah kita ikut baginda Nabi SAW. Inilah bagian kedua dari kalimat la ilaha illallah. Pertama, yang kedua adalah Muhammadur Rasulullah. Taat kepada Allah, taat kepada Rasulnya, maka kita akan mendapatkan surga, mendapatkan hidayah dan mendapatkan surga. Ittiba kepada baginda Nabi, kita akan dapatkan surga. Nah, ini baru sifat pertama nih Pak, masih baki lagi. Sabar. Baru 29 Pak, insyaallah sampai sana. Maka kita yakin kepada kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Letakkan yakin di dalam hati kita. Untuk membentuk iman, meningkatkan iman, maka dengan usaha Nabi. Dan hari ini Allah sayang kepada kita umat ini, Allah bagi kita usaha Nabi. Dengan kita buat usaha Nabi, iman kita meningkat. Iman kita meningkat, amal kita meningkat. Kasih sayang Allah kepada umat Nabi, Allah bagi kerja. Kasih sayang Allah. Maka kita buat usaha Nabi, iman kita akan meningkat. Iman kita meningkat, amal kita meningkat. Usaha iman dia buat, maka dia dapat hidayah. Bukan hanya dia dapat dapatkan hidayah, bahkan orang lain pun mendapatkan hidayah. Kalau dia buat usaha atas iman, diri dia dapat hidayah, orang lain pun mendapatkan hidayah. Usaha iman adalah usahanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allama Iqbal rahmatullah alaih, seorang penyair dari Pakistan, beliau mengatakan, orang yang sudah jelas mendapatkan hidayah, menjadi asbab hidayah, itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kalian tak ikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ikut Nabi, ikut sahabat, kalian akan mendapatkan hidayah. Sudah jelas-jelas orang yang sudah berjaya di dunia ini para sahabat, kenapa kita tak ikut para sahabat?
Maka para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, mereka pergi ke seluruh dunia itu untuk jumpa umat, untuk supaya umat mendapatkan hidayah. Nabi Isa alaihissalam dijuluki Al-Masih. Al-Masih. Kenapa nama Nabi Isa alaihissalam Al-Masih? Kenapa? Kalau ada daunan, ada daun kering, Nabi Musa alaihissalam injak daun tadi lagi, hidup lagi. Ada orang sudah mati, Nabi Musa alaihissalam katakan, bangun kau, hidup lagi, hidup lagi. Ini Nabi Isa alaihissalam, beliau ahli pengobatan. Orang yang sakit boleh sembuh, orang yang mati pun boleh hidup lagi. Maka disebut Al-Masih, Nabi Isa alaihissalam. Kalau Nabi Isa alaihissalam disebut Al-Masih, sahabat boleh juga, tapi bukan Al-Masih. Karena kenapa? Kalau Nabi Isa alaihissalam boleh hidupkan yang mati, boleh matikan yang hidup, boleh hidupkan yang mati. Tapi kalau sahabat menghidupkan hati-hati manusia yang mati, hati-hati yang manusia yang mati telah dihidupkan kembali oleh para sahabat radhiyallahu. Mereka menyebar ke seluruh penjuru dunia. Mereka pergi ke seluruh dunia sampai kubur-kubur mereka di ujung-ujung dunia, di negara-negara. Untuk apa? Supaya manusia dapatkan hidayah, supaya hati manusia yang sudah mati tadi menjadi hidup kembali, mendapatkan hidayah. Ini para sahabat radhiyallahu. Maka untuk itulah tuan-tuan mulia, kita sendiri buat kerja supaya kenapa? Iman kita kuat, kita dapatkan hidayah, dan supaya setiap orang pun imannya kuat mendapatkan hidayah. Maka setelah wafatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak akan utus lagi Nabi, tapi tanggung jawab kerja Nabi Allah bagi pada umat. Maka siapa saja umat ini yang sudah telah mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dia punya tanggung jawab atas kerja Nabi. Orang tanya, macam mana saya mau masuk tabligh? Dengan mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, setiap orang Islam dia punya tanggung jawab untuk buat kerja tabligh. Dalam Al-Quran banyak sekali ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala perintahkan tanggung jawab untuk buat kerja tabligh, tanggung jawab untuk buat kerja dakwah dan tabligh. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Katakanlah wahai Muhammad, inilah jalanku. Ini jalanku, apa jalanku? Mengajak manusia kepada Allah. Dakwah ila Allah dengan yakin yang betul. Yakin yang betul, dengan yakin yang betul. Kemudian kerjanya siapa? Ana wa man ittaba'ani. Kerja aku, tanggung jawab aku, dan kerja orang yang mengikuti aku. Siapa orang yang mengikuti Nabi? Siapa orang yang mengikuti Nabi? Orang yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, inilah pengikut Nabi. Maka sebagaimana tanggung jawab Nabi kerja dakwah ilallah, begitulah tanggung jawab umat. Orang yang mengikuti Nabi, mereka punya tanggung jawab untuk buat kerja dakwah. Banyak sekali ayat Allah Subhanahu wa taala terangkan dalam Al-Quran mengenai tanggung jawab untuk dakwah dan tabligh. Katakanlah wahai Muhammad, inilah jalanku. Apa jalanku? Ad'u ilallah, mengajak manusia kepada Allah. Dakwah ilallah dengan keyakinan yang betul. Jalan ini, tanggung jawab ini, kerja siapa? Ana wa man taba'ani, kerjaku dan orang yang mengikuti aku. Orang yang mengikuti Nabi itu siapa? Yang telah mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adalah semua pengikut Nabi. Maka setiap orang Islam, mereka punya tanggung jawab untuk buat kerja dakwah, untuk buat dakwah ilallah. Allah menerangkan dalam Al-Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kalian adalah sebaik-baik umat
yang dikeluarkan untuk memberikan manfaat kepada seluruh manusia. Kerjanya apa? Kenapa sebaik-baik umat? Menyeru kepada kebaikan dan mencegah dari keburukan, dari yang mungkar. Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, beliau menafsirkan ayat ini. Siapa yang menjalankan syarat dari Allah tadi, yaitu menyeru kepada kebaikan dan mencegah dari keburukan, maka dia termasuk khairul ummah, sebaik-baik umat. Allah berikan julukan ini, gelar ini, sebaik-baik umat apabila umat ini menjalankan kerja yang mulia, yaitu kerja dakwah, menyeru kepada kebaikan dan mencegah dari keburukan. Sebaik-baik umat. Syaratnya ada, sebaik-baik umat. Buat dakwah, menyeru kepada kebaikan, mencegah dari kemungkaran, keburukan. Umar bin Khattab radhiyallahu taala beliau berkata mengenai ayat, sebaik-baik umat dikeluarkan untuk memberikan manfaat kepada seluruh manusia. Manfaat kepada seluruh manusia yaitu apa? Menyeru kepada kebaikan, mencegah dari kemungkaran. Siapa orang buat kerja dakwah ini? Siapa yang buat kerja dakwah, maka Allah akan tolong mereka sebagaimana Allah tolong para nabi terdahulu. Karena nabi-nabi terdahulu mereka buat dakwah, Allah tolong mereka. Umat hari ini kalau buat kerja dakwah, Allah tolong mereka sebagaimana nabi-nabi terdahulu. Allah akan datangkan pertolongan. Kalau umat ini buat dakwah, kalau umat ini bangkit untuk buat dakwah, maka Allah akan berikan pertolongan kepada umat. Allah akan bagi pertolongan sebagaimana kepada para nabi-nabi terdahulu. Pertolongan akan datang sebagaimana datang kepada nabi-nabi terdahulu. Bahkan pertolongannya Allah akan bagi pada umat ini lebih banyak lagi. Nabi-nabi terdahulu terbatas tempat usahanya, hanya untuk satu kaum, satu kabilah. Kalau untuk satu kaum, pertolongannya pada kaum tersebut saja. Kalau satu kabilah, pada satu kawasan, hanya untuk kawasan itu saja. Tapi umat ini sebagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dihantar untuk seluruh alam, umat ini pun untuk seluruh alam juga, maka pertolongannya pun untuk seluruh alam juga. Jadi pertolongan yang datang kepada umat ini akan lebih datang, akan lebih banyak lagi didapatkan daripada nabi-nabi terdahulu. Karena nabi-nabi terdahulu hanya untuk satu kawasan saja, satu wilayah saja. Tapi umat ini dihantar untuk seluruh alam sebagaimana nabinya. Bagaimana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihantar untuk seluruh alam, umat ini untuk seluruh alam. Ketika tanggung jawabnya untuk seluruh alam, maka pertolongan dari Allahnya pun untuk seluruh alam. Nabi dihantar untuk seluruh alam. Nabi SAW fikir seluruh alam. Maka kita umat pun dihantar, siap dihantar seluruh alam, fikir seluruh alam dan siap dihantar ke seluruh alam. Dan Allah SWT telah buktikan untuk umat ini. Baginda Nabi Musa alaihissalam Allah bagi pertolongan, lautan terbelah. Kemudian Nabi Musa alaihissalam bersama Bani Israel melewati lautan tadi. Setelah lewat lautan, masuk lagi air lautan tadi semula, kembali semula. Umat ini sahabat dengan jemaahnya, namanya Ala al-Hadrami, melewati atas lautan. Lautan tadi menjadi daratan, bukan terbelah tapi menjadi daratan. Dan sahabat baca bismillah waqtahimu,
Bismillah, naik di atas lautan tadi. Allah jadikan lautan seperti daratan. Bahkan kendaraan mereka, unta mereka, kuda mereka pun lewat di atas lautan tadi. Hatta la yabula rijlun naqatin, sampai-sampai kaki-kaki kuda dan unta-unta mereka pun tak basah. Allah bagi pertolongan pada umat ini sebagaimana pada nabi-nabi terdahulu. Beliau katakan Nabi Ibrahim AS dibakar dalam api tak terbakar. Nabi kalangan umat ini beliau katakan Abu Musa Al-Khalani rahmatullah alaih, lewat tengah-tengah api tak terbakar badannya. Api di mana-mana beliau lewat saja, tak terbakar sedikit. Allah bagi pertolongan pada umat ini ketika umat ini buat kerja sebagaimana kerja Nabi. Hari ini kita diminta untuk berangkat keluar jalan Allah. Kenapa masih takut? Bagaimana nanti anak istri saya? Bagaimana rumah saya? Padahal kalau kita berangkat ke jalan Allah, langsung pertolongan Allah datang kepada kita. Kenapa kita masih khawatir? Masih takut? Kita keluar jalan Allah untuk sempurnakan iman dan amal kita. Kalau kita sempurnakan iman dan amal kita, Allah bagi kejayaan kepada kita di dunia dan di akhirat. Maka kita berangkat keluar jalan Allah, jangan khawatir, jangan takut. Karena kalau kita berangkat buat kerja Nabi, Allah akan tolong kita sebagaimana Nabi-Nabi terdahulu. Ini pasti. Jadi siapa yang orang yang mudah berangkat ke jalan Allah? Kalau di hadapan dia hanya Allah saja, Allah akan bantu saya, Allah akan tolong saya. Baru dia bisa berangkat ke jalan Allah, baru dia boleh berangkat ke jalan Allah. Tapi kalau dia tengok hanya kantung dia, jeb dia, kantung dia, maka dia tak akan bisa berangkat di jalan Allah. Dia tak akan boleh berangkat di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dia tak akan berangkat ke jalan Allah karena yang dia tengok adalah isi dompet, isi wallet. Macam mana ada uang atau tidak, takkan bisa berangkat, takkan boleh berangkat. Tapi kalau dia tengok kekuasaan Allah, gudangnya Allah, maka boleh berangkat di jalan Allah SWT. Yakin kepada Allah. Tuan-tuan mulia, kita tinggalkan anak istri kita sementara, kemudian tinggalkan pekerjaan kita sementara, sekejap saja, untuk berangkat di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jangan khawatir, jangan khawatir. Dulu sahabat buat pun macam perkara ini. Dulu sahabat buat seperti ini juga, tapi Allah tak sia-siakan pengorbanan para sahabat radhiyallahu anhu. Hazrat Abu Bakar bahkan habis semua. Di rumah tak ada yang baki lagi. Apa yang kau tinggalkan untuk anak dan istri kau? Allah dan Rasulnya saja. Sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Tapi Allah tak sia-siakan orang yang paling imannya kuat di kalangan umat manusia semuanya kalau ditimbang selain Nabi adalah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala.
Yang paling masuk surga pertama kali adalah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala. Khalifahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala yang pertama kali. Tuan-tuan mulia, kalau kita buat pengorbanan sebagaimana pengorbanan para sahabat, Allah Subhanahu wa taala tak akan sia-siakan pengorbanan kita. Allah tak akan sia-siakan sebagaimana para sahabat radhiyallahu taala. Hakikatnya tuan-tuan mulia, Allah mau uji kita. Allah mau minta dari kita. Pengorbanan tadi mau Allah uji. Dia tetap berkorban atau tidak untuk aku? Allah tak perlu pengorbanan kita. Allah tak perlu, tak berhajat pada pengorbanan kita. Tapi Allah mau uji kita. Kita buat pengorbanan untuk Allah atau tidak? Kalau kita buat pengorbanan, Allah tak akan sia-sia. Maka tuan-tuan mulia, kita punya tanggung jawab untuk seluruh dunia. Kalau kita penuhi tanggung jawab untuk seluruh dunia, pertolongannya Allah datangkan pun seluruh dunia juga. Maka kita pergi ke negara-negara jauh, tuan-tuan mulia. Pergi negeri-negeri jauh untuk sampaikan agama. Semua bersedia tuan-tuan mulia. InsyaAllah. Masya Allah. Siapa yang bersedia pergi negeri jauh, tuan-tuan? Negara jauh, insyaAllah. Negara jauh, Allah terima. 4 bulan insyaAllah. Niat semua insyaAllah. Belum tanya siapa sedia negara jauh. Allah terima tuan-tuan. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illallah. Assalamualaikum. Masya Allah. Makin. Sarapan lagi, sarapan. Please.